Witam Was pięknie. Dzisiaj Wam wyrządzę coś o zolytach. Jak macie radzi to moi drzistani, to subskrybujcie mój kanał. Dajcie mi palec do wyrchu. Będę rad i dzięka. Hej, kany są te czasy, kiedy my na zolyty chodzowali. Tak by se każdy z nas mógł żyć. Człowiek się dziwo na dziecka, potem na wnuki, a se myśli, że to było przeogromnie dawno temu. Ale przeca dycki se to idzie kapkę pospominać, te hańdowne czasy, a i to, co o zolytach wyrządzali Starka a Starzik. Bo przeca nie była żadna sranda, te zolyty. Jak synek się spodobał dziołsze, albo dziołcha synkowi, a najlepszy jak jeden drugiemu pospołu, to zaczęli ze sobą mówić. Ale na to się jeszcze nie prawiło, że się młodzi galanią, bo najprzód synek musiał przyjść do dziołszonej chałupy, a przerządzić z jej fotrami, a wiele razy było tak, że oni już wiedzieli, z kim mówi jej chcera, bo na dziedzinie wszyscy chnet wiedzą, kto z kim kany a kiej. Tuż tatowie od dziołchy wiedzieli, z której dziedziny, z której chałupy, a familii je synek, kiedy przyjdzie. Jak to był jakiś pijok, to dziołusze to chcieli wyłożyć, że z takim podciepem nie będzie mieć żywota. Ale jak się dziołusze podobał, a nie widziała świata okrom niego, to darmo. Nic nie poradzili zrobić. Synek jak przyszedł pierwszy raz do chałupy, w której bywała dziołcha, to dyski najprzód pozdrowił fotrów od dziołchy, a potem z nimi przerządził. Tuż oni się go pytali, co robi, wiele jego fotrowie mają gruntu, wiele mają krów, wiele mają kormików. Musieli o nim co najwięcej wiedzieć. Dyski, a i było tak, że synek dostawał jak si jodło. Bez mala jak mu gaździno postawiła na stole wajecznicę albo syr, to znaczyło, że się fotrum od dziołchy nie spodobał. Ale jak dostał baj kaczycę albo rympą dobrego mięsa, to już się mógł radować, bo gaździno z gazdą se uznali, że jest szykowny. Bo oni się dziwali na to, jeśli jej dziołcha będzie miała przy niemu żywot. Jak miał bywać z nimi w chałupie, to musiał być robotny, a jak dziołcha miała iść bywać do niego, to się zaś dziwali wielamo gruntu, a jeśli wyżyją z jego gospodarki. Potem synek chodzował ku dziołsze na zolyty. Kiejsi mało kiero miała swoją izbę, mało kiero dziołcha, ale jak już ją miała, to mogła synka do niej pozwać na kawę albo na tej. Ale dycki dwierze musiały być odebrzite, co by matka albo starka widziały, co młodzi robią. Ale jak takiej izby nie miała, to w ten czas se siedli pospołu bai w kuchyni albo w izbie, a kiejsi familie były wielkucne, tuż dyski gdosik z nimi był pospołu. No, nie mieli to młodzi nic z miodem. Wiele razy było jednako tak, że synek przyszedł, a rządził z dziołchą pod chałupą na ławce, albo stoli pod strumym, a jak żaden nie widział, to se dali a i pusy. Najlepszy jak zolyty były na jor, a w lecie, bo w ten czas było tej roboty najwięcej, tuż synek jak był szykowny, to mógł każdy dzień ku dziołsze przyjść, a pomóc jej familii na gruncie albo na gospodarce. Bo jak chodził na zolyty każdy dzień, to się fotrowie od dziołchy na niego szpatnie dziwali. Prawili aj, że je docierny, tuż najlepszy było jak przyszedł coś pomóc, a przy tym se mógł kapkę aj z galanką kapkę się z nią pościskać. Szykowny galan to był aj takowny, kiedy poradził ze wszystkimi o wszystkim mało wiele przerządzić. Najwięcej oto stoli Starka a Starzik. Tuż jak synek przyszedł na zolyty, a ze Starzikami od dziołchy dyski przerządził, to już był jedną szłapą we familii. Synek mógł wziąć dziołchę na muzykę, ale najlepszy jak pospołu z nimi szli i jej bracio albo siostry. No a najlepszy jak tam była jeszcze starka, a stare ciotki, co by młodych wachowały. Dyski musiało być tak, że galan był starszy od galanki. Nie rok, lebo dwa, ale aspoň porę roków, bo się prawiło tak, że dziołcha się rodzi, a synek za pługiem chodzi. Jak synek dziołsze przął, a ona synkowi, to wiesieli było chnet, bo kiejsi jak się młodzi fez długo galanili, to się prawiło, że się smykają. Było a i tak, że się galanio rozeszli, bo bai fotrowie furt huczeli, albo galanio se jeden drugiemu coś ich ubliżyli, ale przeważnie było tak, że się młodzi mieli fez radzi, tuż jak się już pogalanili, to było potem wiesieli.